Nyob zoo na, hnub no rov qab tso nplej thiab rau nej saib na, coob tshaj plaws na. Nti los rau tej no, nkag rau tuaj na, nej puas pom lawm. Coob tiag tiag lawm. Nti los rau nkag rau tej no na. Ces tib pliag no xwb mas nce los rau tej khau no li no. Coob tiag tiag lawm. Coob tshaj plaws. Nkag zom zaws los li xwb lawm. Coob tiag tiag lawm, nplej thiab. Coob tshaj plaws. Tej nroj no mas, tej nroj mas coob tiag tiag. Coob tiag tiag. Nce khau zom zaws li no na. Yog tias tsis pleev mus siab mas tam sim no mas ntshe cov no tsau heev li tiag lauj. Coob tiag tiag. Nkag zom zaws. Coob tiag tiag. Nplej thiab, nplej thiab. Coob tiag tiag. Nplaum koj txhais tau. Coob tiag tiag, tam sim no tseem coob li tas thiab. Nkag zom zaws tej no. Nplej thiab mas coob tiag tiag lawm. Li no, nej puas tau pom nplej thiab lawm? Cov ntxhais uas ntshai nplej thiab tsis txhob los yuav txiv tej lub zos muaj nplej thiab no li na.